Kokborok Kothoma. Hai bai, norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phari hangke chini India ni hai khe Bharat ni jara gwnang gwnang kotor kotor actor rok borok bo mwtaino bisas khlai, bo mwtaino suri, tai bo dhoromono borok khlai. Norok o video no naite naite khe bebak no nugwi manai tai buchiwi manai. Tai norok o video no naithokjak kha hwnkhe like tai comment bo khai sawi manai je norok le bo mwtaino bisas khlai tai norok le bo dhoromono khlai. Janija dhoromo, janija bisasno norok comment khlaiwi sawi swiwi rwwi manai. Chwng o dhoromono jotono ma khlaio. Tamni bagwi hinkhe chwng borok kaham wngnani bagwi chwng mwtai ataino bo kirinani nango, jate chwng buino thokorya, buino phemolokya, abo chwng kaham kheno sinani nangnai, tai chwng dhoromono bo kaham kheno khlai thanani nangnai. Chwng jotono saimano je rang puisani bagwi buino phemologwi manai, buino bwtharwi manai, buino dukarwi manai, bo wngkha yang maisingono manjanani bo nangnai. Tai omo wngkha norok nai tongo Kokborok Kothoma. Tai o Kokborok Kothoma dhoromo le ma khlaio. Tai o dhoromo khlaikha hwnkhe chwng kaham hamya sinani nangnai, bobo kaham bobo hamya. Tabuk chwng chini o Tiprasa je sikla siklini hai khe bo kaijakrokni thani chwng belai kheno sitra sitra tongmani nugo, tei aboni bagwi o Kokborok Kothoma wngwi ang surio je kaham jotono uansuk laiwi janija family no, janija hamjakma rokno kok rwmano kok narwknani bagwi ang jotono no koijao. Kebono kebo ta thokor laijadi, tai kebono kebo ta phemolok laijadi. Obono ani koimung tai surimung. Tamo khe jotonino mwtai tongo, hamya samung khlaikha hwnkhe salsa ya salsa le bo hamyani phol manai. Tai abono chwng kirinani nangnai mwtairokno. Chwng borok munsurokno kiriya phano mwtai atairokno, janija bisasno chwng ma kirilainai. Tai kaham samung khlaikhe kaham phol manai, tai hamya samung khlaikhe hamya phol manai, chwng abo jotono saimano. Tai abono buino phemolokyawi, buino thokoryawi, buino paisewi, tai jotono kaham samung, kaham lama himna bagwi ang jotono no koijao. Chwng jotono rang puisano hamjak laiwi aji laio. Haphino khoroksa khoroksano paji sawi, thokok rwwi ajijaknai ya, khoroksano duka rwwi ajijaknai ya, je hamjakmano phemologwi ajijaknai ya. Abono chwng rang puisa hamjagwi koidin le tongwi thangmanai chini langmao, tei hamjakmani bai hinkhe thwiyasakno chwng tongwi thangmanai. Kha khaio norok o video no nugwi belai kheno naithokjak khna. Tai teibo naina muchung khe norok like, comment, share tai subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Tinini bagwi aswk nung sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono no hambai tai khulumbaikha.